MP के लिए बुकाजन LAC angkang alongta vote ke jok ing samjin pen kichu APHLC bukajan LAC committee atom pen perang ke Amerikang nipo tangka ki pipen ki bai japhan BJP atuma BD kang limpen ke claim polam ki kekla Karbi prime town birta long pen kato kavya phanta me kardam na paziriklo tang tipini Karbi prime town birta arjuik tha Jamipu ni phaing kora trokar ni Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimasawa long Lok Sabha election ke lik prek jam polling station along vote ke jok ing samjin pen kichunpo 6 Dipu ST Parliamentary Constituency angkang report ke longpon ke arnikang sampor phai pho an ke vote ke jok aphan ke le 108 Bukazan LAC along 66.53%, 109 Hauraghat LAC along 72.6%, 110 Dipu LAC along 70.2%, 111 Rongkhang LAC along 65.20%, 112 Amri LAC along 67.1%, 113 Haflong LAC along 73.35%, Kadu Kawe Pangrumpet ke poll person ke 70.67 anle pusi birta riponlo. Lason C 108 Bukazan LAC angkang Lok Sabha ke lik ke jok juddet pen 6 Dipu ST Parliamentary Constituency ke sealed ballot box 1 tulo. Strong room Bukazan Higher Secondary School Counting Center along ang. Laswa por hot rai komasai ki atom ke ton ke lang sik pik pusi birta ribunlo. Bukazan pen Bisnu lecture report cut news. Jamipu ni phaing kora trok siar ni anarlo por phai sia por malom hanjang nangso press club asai malong Bukazan LAC APHLC committee atom penon hejong Lok Sabha bangphu kangwai pirpon det penapi APHLC aphan ke kroyara aphan kachuro alam thia pothak pirang ke mai pen pachini Bangso perang ke mai kang nipon along APHLC Bukazan LAC committee amai pu Samson Terong Pranjal Crow Chunbang APHLC Bukazan LA committee spokesperson Klengser Potiso Abarim APHLC candidate Anthony Bongro Roton Ingti Kache Bepi Chunbang Women Wing APHLC Bukazan LAC committee atumpensi perang ke mai ingipon Perang ke mai kang nipona hot Samson Terong pen Bukazan LAC Dipu LAC Hauraghat LAC Hamren LAC Lapen Haflong LAC ara rapan kuruang tu pazirpon Lapen kewang jiar ni anso se nangkachirap nangkachitu dun tuji apanta chuning ripo MP election result klangdet penlote puthot awareness a program ta chengpon thu phit poputa lamthe paklang pon thu to aprangsi pherang ke tonghanan dame tong sekot pen ilitum nalitum phan ke phapen ladak ke bang pen nang litum office long apuson apor nang pidun thekapot akero pilo lapen tong sekot pen ilitum ke phanang ko kalam thekela henlo atumi lage karbiang long lapen NCL sabaha phan bangphu kangwai mate kilik election polling day lo patumi Nasi ongdung voters atum la APHLC phan ke kroy tum phan an nilitum chorong tum lapen chorolo athema nilitum atok ano kelidam et un e athai da do adim da do setame alang litum ning ke me pen nilitum phan vote ki pi pen laposon ning chipathe pom pen apot nilitum ahin pen Bukazan LAC ahin pen nilitum alang tum hasi non nilitum rada phan isi ke than thu kang tung bang kala henlo non election mate vote joget lo result la bang klang telang sitame isi nang le tum phan le tum ahin pen ke pachini kang tung kala henlo nile tum akache song bang ke ing tom telu lake nang le tum acha taya long pen sinile tum karbiang long la benen sil sara phan pachini lo la result out there pidame la so movement bang ke nile tum dam bom po lake sang selu nile tum khemang
lapen nil tomakar I Karbi Anglong aradakar inai article 244A afarman lapen 6 dula tengpen long ri long pat cerai conver long nangji pula bangso kemang pensinil tum klem pon bompo lasi nil tum kemang pon lahen lo result kipi arni pen next arni lo plo tangte ako pothot awareness campaigning bang nil tum dam thu hitpo lahen lo pachini pon kang tung bangke lapen ladak handbrake afarman lapen long ri long pat afarman ning ke hang akar bi lapen a tribal tum phan an ke kai ke tame nilitum ing habing pudang lapen vang enangji ko nilitum phapon lo athema ongdung a leaders lapen a party tum ke methang alle phan kiri pena pot article 244A labang so autonomous state ai supon pen nilitum ki dukdet ke boyat akar bi to phan aningkan da pilupon bomlo bondame non nilitum APHLC bangke a hokpet akam alam lapen akam nilitum pachetonji bosi nilitum chingwai ponlo nilitum tomon arve le postame ki dukisung le postame nilitum kai kita Karbi lapen tribal arala phan nilitum arja pipon thipo lapen labangsom movement bangke lahen lo peacefully pen nilitum che songpon po ing sam jin pen non violence pen nilitum che songpon po sarkara hin pen nilitum kache danangji alam akam do ansda nilitum che sikding lo laliltum gache thenga che chok lapukali stame aron ateng pen nilitum che songpon thipo lamang ke nilitum rat phan pachini pon lape nilitum jasemet isi Karbi arala phan ba tribal tum phan ke pachini kang tung ke lahan lo nomor hinia bangke nilitum aron kachini ne pen apotsi law kachini ne pen apotsi constitution kachini ne dera pen apotsi nilitum phan ningkan chok se kebra ke thom so se an lo peneng nang palu bom lo ilitum phan lapen leaders atum phan political leaders atum phan ke thek thia tum phan si Assam government lapen India government tum invite lake tum ratum chini nang ji lule det nahi politics mate ilitum det ki chari nang ji amunit ba leaders polotang te tum apuna chak choklim nang ji thek ser abang phu abang phi bang nang ji lase abarim APJ Abdul Kalam tame ningje ponlo je koson amuni da phansi litum president tame prime minister tame MP tame MLA tame ko koson amuni phansi tum pamanang ji polo a background bangke alangli economics a background ta hai sports star ta hai made komane bangke professor ta hai kumarne bangke lawyer ta hai kumane bangke IAS retire ta hai setame aprang si kilang nangji bangke amuni da ot mesen nei amuni da ot mesen lo bulotang te ekhe elong refine tum chinghon thek po labangso ka chinghon along si ilitum arad atum andame isi mesen aloti di dampon thek po lapen thek long po churoing tung nilitum phan election aroi nanga cherap dun abang phi tum phan dame ningching sampiglo athema APHLC a party phan ke chini kado kawita awe pin pensi kabor i tum sai se lasi ladak thetan lange bong we tame nilitum phan contribution mate nanga cherap dun do lapen la son thak si ke dam ke bang aphan mane ke jang thu apharman gari jang thu ke chi thai ponje aphanman la puson haroi si hini la punang serapun atum dadu la silatum panda meni nilitum ma hin pen choro par pik ji athema alang tum nang kerap dun lo polotang te nilitum ke isia confident lo athema rat nilitum anu nar jab dun thi puisiang thek lo labang ke lapen pinangana tumbang ke nilitum kile damun edet adim du da senut bahini tum ke aning ke oi la poson dadu aposi latum panda nilitum ladak pherang ke hin pen isia message mate abirta ke pikang tung ke lahan lo nilitum nangli un edet abang phu bang phi atum ki phateng panangli thekhidia tadolo setame nilitum tame un edet lo kavidet pena posi kili nang jia dimanta li un edet lo stane setame ning binang ne non nalitum aphan nilitum ke than kang tumang ke lahan lo election judia tamasi nilitum ing samriji lapokali cheng thuphet po lasi non ke wangjilang nalitum along nilitum nangkili ledet adim andame non nilitum result ki pi ke tanglo polotang te awareness cheng pon thuphet po kili le adim andame all Karbi Anglong tame atok anu tai tum pali pon lapo Bukazan pen Bisnu Lecture Report Card News
Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ka parlo Panjan Bongtherong polling station ka parlo along BJP local committee Meipu riduhan se rong aswatma phan tangka pipen BJP rataria songa phan vote ka pa PG asai ke klempsi akoi ki pipon abiruta nangle Labang swalam ki lake porphai sia pormalom si riduhan se abang tangka surhini ponsi vote ke recommend pen tangka pen kapala dangpasi alam kikla pining we Panjan APSLC abitung atumpen pinap election dupo amasi laso election frank kaita BJP atung ronga kidukela garatum han poisa ke ron dode sangsetiti amasi nilitum Panjan APSLC abitung atum cerap si nilitum ritalip dunlo amasi la alangli intia sang ho bang la so poisa long dun lo la sini dia alangli phanar jupo kadobeta arju hornon inti sa ho nang la so poisa ke long dun ko nadim penikla na so poisa ke long dun ke nitum rong amreng tirong gambura hemlo nilitum damlo alang litum ridron se right wing presidency la BJP pen si alang ala pavitro long mesna ludon no ridu khonke na si gambura long ahem achatai long dam si alang litum han trekang lo surihini Labang solam ki klang det pen herang kia dom pen klarudak pen kachini jiaphan adimak long along an palegang la soput tangka kacha deng dun long vek abang patrom pen sedame a hok lopusi chathan po nilip kaparlo along Panjan area lapen MSC pobitorong P a polling station under Merabiti along pen nilitung wang bom si mithang Panjan area along nang lelo amat Panjan right wing a president mate BJP a president lo ake hai redu hanse lapen alang litum ajirpo atum dolang tahai bon alang litum along ke dam nilitum theklong si nilitum APSLC atum pen langdun cari bom lo la so ke langdun cari along ke thek dun long ateng pulotangte Lower Panjan amrenging ti arong along agambra hem along alang litum dam si tangka surihini alang litum thondam kusinitum arjulong lo amasi la so tangka ke thondam nilitum arjulong pen ining duglo atheke non apor model code of conduct a period angbong lason rong voter satuma phan tangka pen chongthui dam chobai dam pen ke भूत रेख रेत ना पलो लापेला सोना भूत के रेका बांके अप्रांग क्लेम तांगलो बोनता में नॉन अपोर कार्बी तंगते कार्बी मते खाई किसुंग अपोर हो इतुम एमिथांग अलोंगरी एमिथांग अहावार एमिथांग अलोंगले फेलांग केचराय कमजी पूरा आके हाय जाय सरकाथार केचपदुक हालाबांग सो अलोंग कोपिया पोसी इतुम कार्बिया खाई तुम जी Tekang long gede, ke surikan sih tekang long lo. Surihini ni alu. Development sedikit hapsi, itu yang mana tekang. Lepas sotang kana tum cithak dak lemba mati las kus pisi klaim lo sotang kana. Hak ini itu lah bang sotang ka cithak ji pu. Benangan muni cingrum lah. Poisa ta muhila tum fansi panong sedikit tekang deh so poisa. Setame muhila tum ta pulo, ani si meeting kurang ta. Itum thang ta lang so ka ta pidun mo be ning chiduk me aposi non especially tum han chirap dun pidun da nang ma si mihila tum ni la amani li bang ta rodon lo chidonan lo to pulong ta pidun da na so paisa ni le tum pidun da lo ning sam jen pan si pidun hok lo la ke nili pacho bai pin lo poisa ta reduction han se sang thon president aka hai riding a president BJP na la reduction se sang thon em lot pem se poisa na thon surihini alu je surihini bharohini alu side sang thon poisa ta nili ma se hosa bek lo la pen poisa na thon ajo 1 baje apor la ke nili tum ke nili mthang si heklong lor ka di nili mthang hosa bek la antu ko ilang la se nopu nili ik along si akun nili ik bang ndi phana pisu si so poisa ba akun nili tum phana ngachra bu akun nili ik bang ndi phana pisu la
Abai bisa sip betul lah non ni kita dulu ni konten Arduino. Perang kita tang bang ke lasun bang teknologi le pun saya tuwi son bang ke ni tum teknologi lo la sini tum so poisa bang kupi bang se pi ma la so bang se ni tum endel lo poisa dan ni tum rat lo endel stami ni tum wan dede. Alang tum si akon ni kang sampen rat akola ni tum hanang cerap nun sula. Rang tepe ni Karbi prime time birta bang ke kang tonik lo katu kaweta me do me thak me kurwang thu